Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 100.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 817. Ho nia tema, relasionamentu íntimu Maromak ho ema iha Kristu Jesus. Ba imi, ha'u ne'e sé loos. Ida-ne'e mak Jesus Kristu nia liafuan ne'e rasik iha Evanjellu Domingu ba dala 21 tempu komún ne'e ida-ne'e nian. Domingu ida-ne'e fó mai ita Evanjellu ida importante tebes. Jesus lori ninia dixípulu no eskolante sira ba Cesareia, rai Filipe ninian. No husu pergunta ida-ne'e: Ema sira ne'ebé dehan ha'u, dehan Oan-Mane mak sé loos? Depois Jesus husu diretamente ba dixípulu sira: Maibé imi, imi dehan ha'u mak sé? Pedro hatán ho laran metin: Ó mak Kristu, Oan Maromak no moris nian. Resposta Pedro nian la'ós de'it resposta kona-ba identidade Jesus ninian. Ida-ne'e profisaun fiar ninian. Pedro hatene katak Jesus la'ós profeta ida de'it, maibé la'ós mestre ida de'it. No maibé nia mak Kristu, Mesias, Maromak ninia Oan moris. Pergunta Jesus ne'e sei kontinua husu ba ita ohin loron. Ita bele hatán katak Jesus mak Kristu. Maibé pergunta ne'e presiza tama kle'an liu iha ita-nia moris. Jesus sai sé iha ha'u-nia moris? Ba Jesus ne'e sé loos ba ha'u? Se Jesus duni mak Na'i, entaun nia tenke sai sentru husi ita-nia desizaun sira, ita-nia família nia problema sira, ita-nia servisu, ita-nia relasaun ho ita-nia maneira moris loron-loron ninian. Dala ruma ita hatene Jesus ho ita-nia neon, maibé ita-nia moris seidauk hatudu katak Jesus mak sai sentru, i Jesus mak sai ezemplu. Dala ruma ita reza bainhira iha problema. Maibé bainhira problema remata, ita haluha ona Maromak. Bainhira kuandu ita susar nia laran, ita buka Maromak. Maibé kuandu ita iha ksolok nia laran, ita haluha Maromak hodi hanoin buat seluk. Ita husu bensaun, maibé ita dala barak la prontu atu halo tuir ita-nia responsabilidade. Ita haree ezemplu moris nian liuliu iha ita-nia kargu sira, ita-nia servisu sira. Ema barak gosta atu la liman iha Bíblia. Halo knaar, dehan ha'u jura ba rai, jura ba ida-ne'e, mas depois da responsabilidade haluha. Ida-ne'e mak ita-nia frakeza sira. Jesus ohin konvida ita atu la'ós de'it hatene kona-ba nia, maibé konfia ba nia no moris tuir iha nia. Jesus fó responsabilidade boot ba Pedro. Ó mak Pedro, no iha fatuk ne'e nia leten ha'u sei harii ha'u-nia igreja. Pedro la perfeitu, sala-na'in. No Jesus hatene katak loron ruma nia sei nega. Nia iha frakeza no dala ruma nia sala, maibé Jesus hili nia no konfia responsabilidade ba nia. Ne'e hanorin importante ba ita katak Maromak bele uza ema nia limitadu, frakeza, atu halo servisu boot ba nia. Ita mak sente inferioridade. Dala ruma ita dehan ita mak sala-na'in. Oh, ida-ne'ebá mak loos, ida-ne'e mak loos. Entaun ita lakon ona ita-nia responsabilidade hanesan ema. Ikus mai ita la hamriik, ita la hamriik metin, no ita hanoin ema seluk mak di'ak, ita la di'ak, lae. Iha ema hotu-hotu nia matan Maromak haree ema hotu-hotu hanesan. La haree ba ó riku ou kiak, ó boot ou ki'ik, ó iha buat hotu-hotu ou lae. Iha igreja, iha padre, diákonu, relijiozus, katekistas, líderes komunitáriu, jovens, família no leigu sira. Ema hotu iha responsabilidade hotu-hotu iha atu harii igreja, basá ita ne'e mak igreja ne'e rasik. Igreja la'ós autoridade igreja ninian mak bispu sira de'it, amu lulik sira de'it, lae. Igreja mak ita hirak ne'ebé deside atu simu batizmu no tuir dalan Kristu ninian. Tan ita hanaran kristaun la'ós tanba bispu, maibé tanba Kristu ne'e rasik. Igreja la'ós propriedade ema ida ninian, nein amu papa, nein amu bispu, nein amu lulik sira, kuantu mais katekista. Igreja mak Kristu nia igreja. Ita bolu, ita hotu-hotu bolu sai membru no servidór igreja ninian, no oan fudin Maromak ninian. Tanba ne'e ita labele servisu iha igreja tanba buka podér, pozisaun ka prestíjiu. Ita servisu tanba hadomi Kristu no nia povu. No ita la iha direitu atu julga sé-sé, basá perante Maromak nia oin, ita hotu-hotu kriatura Maromak ninian. Iha leitura dahuluk, domingu ne'e nian, Maromak fó responsabilidade ba Eliakim. Nia simu xave hanesan sinál autoridade. Ne'e liga ho Evanjellu, Jesus fó xave ba Pedro. Maibé autoridade iha Bíblia la'ós atu domina ema seluk, hatún ema seluk, sama ema ne'e raba-rai didi'ak iha nia moris. Autoridade tuir Bíblia Sagrada nian dehan mak responsabilidade atu serví ema ne'ebé presiza. Líder ida ne'ebé tuir Kristu tenke uza nia autoridade atu buka bem ba komunidade, ka bem komún. Proteje ema kiak, defende lia-loos, promove dame no ajuda ema sira ne'ebé presiza ita. Iha família mós, inan-aman iha autoridade. Iha komunidade, líder sira iha autoridade, xefe suku, xefe aldeia, apá, pam. Iha igreja, pastór sira iha autoridade atu hanorin no haklaken. Maibé autoridade ne'e sempre tenke sai servisu no serve ho domin. Iha segunda leitura domingu ne'e nian, São Paulo haree Maromak nia mistériu boot. No nia dehan: Ó rikusoin matenek no koñesimentu Maromak ninian kle'an loos. Ita labele komprende buat hotu kona-ba Maromak. Dala ruma ita husu, tanbasá Maromak permite buat ida-ne'e? Tanbasá buat ne'e akontese? Tansá ha'u-nia orasaun seidauk hetan resposta? Leitura ohin konvida ita atu haraik an no konfiansa ba Na'i Maromak. Maromak nia dalan boot liu ita-nia dalan. Maromak nia planu furak liu ita ema nia planu. Ita la komprende buat hotu, maibé ita bele konfia katak Maromak hadomi ita no la husik ita mesak. Ibarat kan ita sa'e aviaun, ita la koñese pilotu, maibé ita bele konfia nia to'o fatin no destinu ne'ebé ita to'o ba. Katak konfiansa ó bele fó ba Maromak sein kestiona ninia ezisténsia. Maluk sira, aplikasaun ba ita-nia moris, leitura sira ohin hakarak dehan saida? Iha realidade ita-nia família no komunidade, Evanjellu ohin fó mensajen importante tolu. Primeiru, hatudu katak Jesus mak Na'i iha ita-nia moris. Katak la'ós de'it ho liafuan, maibé ho ita-nia hahalok. Daruak, uza responsabilidade atu serve. Se ita iha pozisaun, ita iha fatin di'ak, ita iha autoridade, ita iha talentu ka oportunidade, uza ba, uza hotu atu ajuda ema seluk. La'ós atu domina ema, hodi sama ema, hodi ukun ema, no halo nia hanesan sasán de'it. Tempu ó uza, ó bá. Ó la uza, ó sama nia ba rai. Hanesan liafuan ne'ebé mak boot tebetebes baibain ita uza, autoridade sira uza, ó uza ha'u hanesan lensu, ikus mai ó soe. Datoluk, iha konfiansa ba Maromak. Bainhira ita la komprende Maromak nia planu, ita kontinua reza no konfia. Maromak nia matenek boot liu ita-nia komprensaun. Maromak nia planu furak liu ita-nia planu. Basá Maromak nunka trai ita ema. Ita ho ita mak trai malu, ita ho ita mak tu'u malu, ita ho ita mak konta malu. Maibé Maromak sempre loke liman ba ita. Basá mizerikórdia Maromak ninian boot liu ita ema nia frakeza. Reflesaun ba ita, maluk sira. Evanjellu ohin husu ita pergunta ida ne'ebé ita kada loron-loron ita presiza hatán ho ita-nia laran. Maibé ó sei dehan ha'u mak sé? La sufisiente atu hatán Jesus mak Kristu, Jesus mak Maromak Oan. Pergunta importante liu mak ne'e: ha'u-nia moris hatudu katak Jesus mak ha'u-nia Kristu ou lae? Se Jesus mak ha'u-nia Na'i, ha'u-nia Maromak, entaun ha'u tenke aprende atu perdua, serví, hadomi, ko'alia lia-loos, halo buat loos, halo dame, no buka dame, prósperu, no tau Maromak iha buat hotu-hotu, no tau Maromak hanesan nesesidade iha moris. Mai ita husu grasa atu hanesan Pedro, ita mós bele forsa ho fiar. Ita taka ho ita-nia orasaun simples: Na'i Jesus, Ó mak Kristu, Oan Maromak moris nian. Fó mai ha'u grasa atu la'ós de'it koñese Ó, maibé moris ho Ó, serví Ó iha ema hotu ne'ebé ha'u hasoru ha'u-nia moris loron-loron, atu nune'e ha'u iha razaun hodi husu salvasaun ba aban-bainrua ha'u-nia moris. Amen.